Qala radhiyallahu anhu, man haddatha nafsahu bit-taubati min adh-dhanbi qabla al-wuqu'i fihi da'ahu dhalika ila fi'lihi. Barang siapa yang dia berbicara pada dirinya untuk mengajak bertaubat daripada satu dosa sebelum dosa itu dilakukan, bercakap dalam hati, aku nak taubat. Atas dosa apa? Belum dibuat lagi dosanya, sudah merancang taubatnya. Katanya perbuatan seperti ini, da'ahu dzalika ila fi'lihi, justru mengajak, memaksa orang itu untuk berbuat dosa. Sebab dah pikir dulu taubatnya. Macam orang nak mencuri, dia pikir dulu, aku boleh lepas tak? Perbuatan pencuriannya belum lagi dibuat. Kalau dia tahu boleh lepas, dia mencuri dulu. Dia akan mencuri sebab dia tahu dia akan lepas. Katanya barang siapa yang berbicara dalam hatinya untuk bertaubat ke atas satu dosa yang belum dilakukan, percakapan dalam hati ini justru akan membuat dia berbuat dosa itu. Kata-kata ini diambil daripada firman Allah Subhanahu wa taala pada kisah Nabi Yusuf alaihi salam. Kisah Nabi Yusuf alaihi salam. Adik-beradiknya merasa cemburu, merasa jealous, tak senang hati dengan perhatian Nabi Yakub kepada Nabi Yusuf. Katanya, ini ayah tidak adil kepada kami. Dia lebih banyak perhatian kepada Yusuf berbandingkan kepada kami. Cerita panjang lebar lah. Ayahnya pun dipersalahkan. Tapi ini semua puncanya adalah Yusuf. Padahal Yusuf tak tahu apa-apa. Dia masih kecil, diberikan perhatian lebih oleh ayahnya. Adik-beradik karena cemburu marah kepada Yusuf, walaupun Yusuf itu tak buat apa-apa benda kepada saudaranya. Demikian sifat hasad dengki itu buta. Sifat hasad dengki buta, dia tak pandang siapa lagi yang bersalah. Faham dom? Oleh hadza dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qal sawu baina auladikum fil atiyah. Hendaklah kamu berlaku adil kepada anak-anak kamu jika kamu memberi hadiah. Kalau aku mesti memberi lebih pada anak pada hadiah, aku akan beri lebih pada anak perempuan. Karena anak perempuan lebih memerlukan perhatian berbandingkan laki-laki yang boleh bekerja, yang boleh berbuat berbandingkan perempuan. Tetapi karena perintahnya adil, maka Nabi mengatakan, hendaklah kamu adil dalam memberi hadiah kepada anak-anak, supaya tidak mengundang cemburu satu daripada yang lain. Satu hari ada seorang sahabat Nabi SAW, namanya Bashir. Dia punya anak namanya Nu'man. Lalu Bashir datang kepada Rasulullah mengatakan, ya Rasulullah, saya nak beri hadiah kepada anak saya Nu'man, yaitu hamba sahaya. Saya mahu engkau wahai Rasulullah menjadi saksi akan hadiah ini, supaya tak ada siapa orang yang mempertikai daripada adik-beradik yang lain. Jadi Bashir datang kepada Nabi, minta Nabi menjadi saksi. Yang dengan kesaksian Nabi tak ada siapa orang yang mempertikai. Kata baginda Rasulullah SAW, kamu ada anak yang lain tidak selain Nu'man? Katanya, ada wahai Rasulullah. Kamu bagi benda yang sama tidak kepada mereka seperti mana engkau bagi kepada Nu'man? Katanya, tidak wahai Rasulullah. Kata Nabi, kalau begitu aku tak mahu menjadi saksi kepada perkara yang zalim. Akan dianggap orang tua itu zalim bila tidak adil dalam mengagihkan pemberian kepada anak-anaknya. Inni la ashhadu az-zura. Saya tak mahu menjadi saksi kepada perkara yang zur, yang zalim, yang tidak betul, yang tipu. Maka Nabi tak mahu menjadi saksi. Faham tom? Walihada perlu untuk diberi perhatian di dalam memberikan kepada anak-anak akan hadiah, hendaklah bagi sama rata. Kecuali bila sebab-sebab tertentu yang memberikan menjadi sebab orang tua bagi lebih, seperti anak itu kurang upaya contohnya,
Mungkin ada sebab-sebab yang munasabah. Nah, walihada ke dalam kisah Nabi Yusuf alaihi salam, Nabi Yaqub dilihat oleh anak-anaknya lebih dalam memberi perhatian kepada Yusuf berbandingkan kepada yang lain. Katanya abah kita ini beri perhatian kepada dia lebih daripada kami, sementara kami adalah anak-anak yang sudah dewasa, sudah kuat. Tapi penyebabnya adalah Yusuf. Dia marah dengan bapaknya. Yang jadi korban budak kecil yang tak berdosa, yang tak buat apa-apa. Katanya uqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Kita bunuh Yusuf, atau campakkan dia ke satu tempat yang jauh, yang penting tidak dilihat oleh wajah ayah kami. Seakan-akan ingin memberitahukan Nabi Yaqub itu tak boleh nampak Yusuf. Kalau dah nampak Yusuf, tak pandang kepada yang lainnya. Kalau sudah melihat kepada Yusuf, yang lainnya tak diberi perhatian. Itu perasaan anak-anak lah. Sebagai orang tua, melihat kepada budak kecil, mestilah perhatian orang tua kepada anak kecil lebih pada pemberian kasih sayang, gurauan dan sebagainya berbandingkan orang dewasa. Takkan anak sudah dewasa, mari sini, mana? Takkan orang tua akan berbuat demikian, memanjakan anak sudah dewasa seperti itu. Maknanya memperkecil kepada anak itu yang sudah dewasa. Caranya, sikapnya berbeza dengan anak yang masih kecil. Namun hal itu dilihat sebagai satu hal yang tidak adil oleh anak-anak, sehingga anak-anak jelas dan mengatakan uqtulu Yusufa, kita bunuh Yusuf, atau campakkan Yusuf di tempat yang penting ayah kita tak nampak dia. Yang penting ayah, yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Lepas tu kita semua ini menjadi orang-orang yang saleh. Maksudnya bertaubat. Bunuh Yusuf atau campakkan Yusuf belum dibuat lagi. Dia tahu perbuatan ini dosa. Macam mana supaya dia ini berbuat dosa tapi dia tak bersalah? Nah, tengok pikirnya orang-orang kan, tipu muslihatnya syaitan. Katanya kita buat dulu, nanti kan ada taubat. Sudah ada rancang taubatnya dulu di hadapan sebelum dia berbuat. Maka akhirnya dilakukanlah oleh mereka dengan diletakkan Nabi Yusuf di di perigi itu. Apa motif yang memberanikan mereka untuk tipu ayahnya, untuk pisahkan ayah dengan anak, untuk letakkan anak dalam satu perigi bersendirian yang terancam dengan macam-macam bahaya? Sifat manusiawi yang bagaimana boleh berbuat demikian kepada anak yang masih kecil di usia belum sampai 10 tahun, tapi adik-beradiknya merancang untuk berbuat demikian. Boleh ambilkan tisu kah di belakang? Mana tisu? Ahad mendil huna. Hal عندكم mendil? أين المنديل؟ أتريد منديلا أم منديلا تريد؟ Pada akhirnya perbuatan itu dilakukan. Salah satu sebabnya adalah keinginan atau rancangan untuk bertaubat sebelum dosa itu dilakukan. Itu yang mendorong mereka melakukan perbuatan dosa tersebut. Faham dong? Dan ada beberapa asbab yang boleh mendorong seorang melakukan dosa. Di antaranya mempersiapkan taubat sebelum dosa. Di antaranya at-tazyin daripada syaitan. Syaitan menghiaskan perbuatan maksiat untuk dilihat nyaman, indah, supaya dilakukan al-istildzad bil ma'asi. Al-istildzad bil ma'asi, merasa lezat dalam berbuat maksiat. Itu motif juga yang membawa seorang untuk melakukan perbuatan maksiat.
uh, Nabi Adam alaihi salam ketika ketika diganggu oleh syaitan, ketika Allah Subhanahu wa taala berfirman la taqrabu hadhihi asy-syajarata fatakuna minadh dhalimin. Wahai Adam dan Hawa, kamu jangan dekati pokok ini. Kalau kamu dekati, maka kamu akan menjadi orang yang zalim. So di sini firman Allah Subhanahu wa taala la taqraba hadhihi asy-syajarah. Larangan Allah itu jangan mendekat, walaupun tujuannya jangan makan. Allah itu mahukan Adam tidak makan buah yang dilarang oleh Allah, untuk Adam memakannya sebagai ujian daripada Allah kepada Nabi Adam. Tapi perintah Allah bukan la ta'kula, jangan makan pokok ini atau buah-buahan ini, tapi la taqraba hadhihi syajarah, jangan kamu mendekati pokok ini. yakni salah satu wasilah untuk kita dapat mengelak daripada maksiat, jangan mendekati mukaddimah yang boleh membawa seseorang berbuat maksiat. Untuk seorang itu tak tergelincir melakukan maksiat, jangan mendekati langkah-langkah yang boleh membawa dia berbuat maksiat. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa ta'ala bila ingin menghalang seseorang atau hambanya berbuat maksiat dengan menggunakan jangan mendekat. Ketika Allah Subhanahu wa ta'ala ingin melarang seorang berbuat zina, la taqrabu wa la taqrabu zina, jangan kamu mendekati perzinaan. Tujuannya jangan berzina, tapi diperintahkan jangan mendekati, karena perbuatan zina itu hasil daripada mukaddimah yang didekati oleh seseorang sehingga dia melakukan perbuatan zina, baik itu dengan matanya, baik itu dengan chattingnya, baik itu dengan perbualannya, baik itu dengan rayuannya, baik itu dengan senyumannya, yang last kali berakhir dengan perbuatan yang dibenci itu. Wa tilka hududullahi fala taqrabuha. Itulah batasan larangan-larangannya Allah, jangan kamu mendekati. Yakni bukan hanya diperintahkan jangan kamu langgar, tapi jangan mendekati. Karena seseorang itu akan melakukan pelanggaran bila ia mendekati. Qarra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yaqa'a fihi. Ala wa inna likulli malikin himan. Ala wa inna himallahi maharimuh. Ala inna fil jasadi mudghah. Idza saluhat salahal jasadu kulluh. Wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh. Ala wahya al-qalbu. Setiap raja ini ada batasan-batasan larangan. Dan batasan larangan yang maharaja Allah Subhanahu wa ta'ala adalah hal-hal yang diharamkan. Umpama orang yang mengembala kambing di satu kawasan berhampiran dengan kawasan milik raja yang dilarang kambing itu masuk. Kalau dia masih mengembalakan kambing di satu wilayah, satu daerah berhampiran dengan daerah larangan, maka kambing itu akan masuk juga. Apa sebabnya? Dia menggembalakan kambing di kawasan berhampiran dengan kawasan larangan, kambing itu akan masuk. Demikian dalam perumpamaan yang disebutkan oleh Nabi SAW, bila ingin mengelak daripada maksiat, jangan mendekati hal-hal yang boleh membawa seorang berbuat maksiat. Maksiat yang paling sekarang mudah untuk seorang membawa mukaddimah yang mudah sekarang ini membawa seorang pergi maksiat adalah kita punya handphone ini. Once kita buka TikTok, yang dihantar oleh kita punya kawan mungkin TikTok yang elok, yang baik. Bila dah skip semacam itu, macam-macam dah keluar. Dosa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalau begitu, kalau tengok orang hantar TikTok kalau yang elok-elok, jangan naik atas lagi dah. Supaya tak terperangkap dengan hal yang dilarang. Wa hakadha, di dalam kata-kata hikmah ini adalah katanya jangan
barang siapa yang berbicara dalam hatinya tentang taubat sebelum dia melakukan dosa, maka kata-kata itu justru membawa orang itu melakukan dosa tersebut. Dan saya katakan tadi Nabi Adam alaihissalam ketika dirayu oleh iblis untuk makan buah yang dilarang, atau itu buah khuldi, itu pun namanya buah. Dalam Quran tuh Allah hanya sebut wala taqraba hadhihi syajarah, kamu jangan dekati pokok ini. Iblis ketika mengganggu kepada Nabi Adam, dia kata, wahai Adam dan Hawa, tahukah kamu kenapa kamu tidak boleh makan daripada pokok khuldi? Pokok khuldi. Khuldi itu daripada kata al-khulud. Al-khulud kekal. Katanya kalau kamu makan pokok ini, kamu akan kekal. Makan buah pada pokok ini, kamu akan kekal. Jadi dipakaikan dulu pakaian yang indah. Allah tak sebut pokok khuldi. Itu yang kasih nama pokok khuldi itu adalah syaitan ketika mengganggu kepada Nabi Adam. Yakni apa maksudnya? Tazyin, dihias. Buat maksiat, tak apa, sedap. Nanti taubat. Buat maksiat sekejap je, dosa kecil je, sedap. Bila sudah dirangsang seperti itu pada kenikmatan akan perbuatan maksiat, rasa kenikmatan itulah yang menjadi motif dia melakukan perbuatan maksiat tadi. Yang pertama tadi, rasa ingin mendapatkan taubat, pengampunan, merancang taubat untuk mendapatkan ampun sebelum dosa, itu juga yang memaksa dia untuk melakukan perbuatan dosa tersebut. Jadi ada kalanya orang tergelincir pada dosa karena sudah merancang taubat, ada orang tergelincir melakukan dosa disebabkan oleh karena tertipu pada keindahan maksiat sehingga dia pun tergelincir juga melakukan dosa tersebut. Dan juga di antara asbab yang menyebabkan seorang melakukan dosa adalah kekuasaan hawa nafsu terhadap hati seseorang. Syaitan atau iblis mengatakan, kamu kalau makan buah ini kamu akan kekal di surga atau kamu akan menjadi malaikat. Maka ketika dikatakan demikian, makanlah Nabi Adam dan juga Siti Hawa buah-buahan tersebut, yang akhirnya Allah Subhanahu wa taala menurunkan Nabi Adam daripada surga ke bumi untuk menjalankan tugas yang utama, yaitu menjadi khalifah Allah Subhanahu wa taala di atas muka bumi. Hadirin hadirat, keberadaan Nabi Adam di surga waktu itu bukanlah menjadi tujuan Allah Subhanahu wa taala untuk menempatkan Nabi Adam di surga. Tidak. Nabi Adam itu sebelum dicipta oleh Allah, Allah sudah beritahu, aku akan ciptakan di atas muka bumi. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Aku akan jadikan di atas muka bumi ini khalifah. Di mana? Di bumi, bukan di surga. Surga itu adalah tempat untuk diujinya Nabi Adam sebelum turun ke bumi, supaya dia ready ketika turun di bumi dengan ujian yang sudah dilalui ketika berada di surga. Ujian apa yang pertama? Jangan dekat ini pokok. Ujian dari Allah, taat atau tidak. Ujian yang kedua, diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Silahkan nikmati yang ada di surga ini. Daripada kenikmatan-kenikmatan, nikmat yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ujian yang ketiga, gangguan daripada iblis, yang akhirnya Nabi Adam pada waktu itu tergelincir melakukan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika Nabi Adam sudah belajar daripada tiga-tiga ujian itu, dia sudah sukses. Sukses dalam arti bukan karena tertipu daripada iblis, sukses dalam arti sudah melihat ujian-ujian yang sudah diletakkan, sudah dihadapi olehnya di surga, untuk dia bersiap sedia berhadapan dengan ujian tersebut ketika berada di dunia. Jadi jangan dipersalahkan, coba Nabi Adam itu tak makan buah itu ya. Kalau Nabi Adam tak makan buah itu, yang hanya menikmati surga itu Nabi Adam dan Siti Hawa saja. Jangan berharap kita lahir di surga, karena di surga tak ada kelahiran.
Ya kan? Orang berkahwin di surga, ya kawin. Ada lahir anak tidak di surga? Tidak ada. Kalau Nabi Adam tak turun, berarti yang seronok di surga Nabi Adam dan Siti Hawa saja. Jadi ketahuilah bahwasanya Nabi Adam itu dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala tujuannya menjalankan tugas khilafah di atas muka bumi ini. Surga itu tempat proses untuk menguji Nabi Adam supaya bersedia turun di atas muka bumi ini berhadapan dengan dugaan-dugaan, terutama sekali adalah dugaan daripada syaitan. Nah, pada masa yang sama seseorang tidaklah boleh mengabaikan dirinya daripada bertaubat kepada Allah jika tergelincir melakukan dosa. Karena dosa yang dilakukan oleh seseorang jika tidak dihapus dengan taubat, maka manusia itu akan menanggung hukuman akan dosa yang ia lakukan, walaupun kecil dosanya. Oleh sebab yang demikian, diperintahkan kita sentiasa bertaubat setiap hari. Karena kita tidak boleh menjamin pada hari esok kita akan hidup balik. Kita digalakkan untuk beristighfar setiap hari. Ayuhan nas tubu ila Allah wastaghfiruh. Wahai sekalian manusia, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, beristighfarlah kamu kepada Allah dan bertaubatlah kamu kepadanya. Sesungguhnya aku setiap hari bertaubat kepada Allah sebanyak 70 kali atau 100 kali. Dalam dua riwayat, 70 atau 100 kali. Walihada setiap kali beristighfar dan juga bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa beza istighfar dengan taubat? Taubat atas dosa yang sudah dilakukan. Istighfar memohon perlindungan kepada Allah kepada dosa yang belum dilakukan atau yang akan datang. Jadi dengan begitu dia mohon ampun atas dosa yang sudah, dan dia memohon perlindungan kepada Allah pada yang akan datang untuk tidak tergelincir melakukan dosa. Maka kita diperintahkan untuk bertaubat dan beristighfar. Itu perbezaan antara keduanya. Dalam taubat ada 3 syarat. Yang pertama, menyesal. Tidak ada taubat jika tidak ada menyesal. Walaupun dia sebut, aku bertobat kepada Allah, jika tak ada penyesalan, tak memenuhi syarat pada taubatnya. Tidak sempurna taubat bila seseorang bertaubat dan merancang untuk buat dosa sama saat ia bertaubat. Ingin bertaubat daripada perbuatan matanya melihat hal yang haram. Dia bertaubat tapi dia planning besok nak buat lagi dah. Syarat yang kedua dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, an-nadamu taubatun. Menyesal itu taubat. Yang kedua adalah azam untuk tidak melakukan dosa di masa akan datang. Yang ketiga, berhenti pada saat ia bertaubat. Ini berhenti daripada dosa saat ia baru bertaubat. 3 itu menjadi syarat utama pada taubat. Melainkan dosa jika dilakukan terkait dengan orang lain, maka hendaklah dia menyelesaikan dengan orang itu, baik mengembalikan hak atau meminta halal atau meminta maaf. Antara orang melakukan dosa dan berbuat taat itu saling mempengaruhi satu dengan yang lain. Semakin orang itu berbuat taat dan merasa nikmat dalam taat, dia akan semakin kurang dan terjauh daripada berbuat maksiat atau merasa nyaman ketika berbuat maksiat. Semakin orang merasa nyaman berbuat maksiat dan berterusan melakukan perbuatan maksiat, semakin kurang kecenderungan berbuat taat atau tak nyaman dan tak selesa dalam berbuat taat. Kalau kita melebihkan kepada taat, yang maksiat akan berkurang. Kalau kita melebihkan kepada yang maksiat, yang taat akan berkurang. Orang akan diharamkan merasakan indahnya taat karena dia merasa indahnya maksiat.
Orang akan merasa kurang untuk berbuat ketaatan karena dia selalu terpanggil untuk melakukan kemaksiatan. Tergantung kepada orang itu kepada apa dia cenderung. Bukan bermakna kalau orang cenderung kepada taat dia tak berbuat maksiat, dia mungkin akan tergelincir melakukan maksiat, tapi dia merasa bersalah betul kalau dia melakukan maksiat. Dia merasa tak selesa, dia merasa kotor, dia merasa macam-macam ya, hal-hal yang dirisaukan ketika melakukan perbuatan maksiat. Beza orang berbuat maksiat sambil ketawa dengan orang berbuat maksiat sambil menangis. Yang berbuat maksiat sambil ketawa dia tak merasa bersalah atau dia enjoy dengan maksiatnya. Zaman kita sekarang truk. Orang berbuat maksiat dia kongsi maksiatnya. TikToknya dengan tariannya, dengan auratnya, dengan seronoknya. Sokong kami yang subscribers. Yang menari, yang subscribers sama dipunya dosa. Dia sokong, dia bagi persetujuan. Yang setuju dengan hal yang mungkar, mungkar. As-sakit anil mungkar, mungkar. Tengok bahayanya orang bagi subscribers itu kan. Hati-hati. Jangan hal yang mungkar beri subscribers. Kalau Anda akan berbuat maksiat dengan melihat hal yang mungkar, jangan sokong tuh perbuatan itu. Dosanya 2 kali sudahlah, dosa melihat benda mungkar, sokong pula benda yang mungkar. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sama juga dengan hal yang baik. Hal yang baik, nasihat, ceramah, tausiah, qasidah, Quran. Bila orang buat sokong sini, dia akan dapat pahala juga dengan sokongannya, sebab dia sokong benda yang hak. Faham dong? Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, beliau bersabda, terkadang orang itu berkata dengan satu kalimat. Kalimat itu kalau diucap dia tak peduli. Artinya terlalu ringan kalimat. Tak perlu untuk nak diberi perhatian sangat. Tapi kalimat itu menepati ridha Allah. Maka dia akan masuk syurga dengan satu kalimat itu. Sebaliknya, bila orang berkata dengan satu kalimat, yang dia mengucapkannya kalimat itu dia tak peduli karena terlalu remehnya kalimat itu. Tapi kalimat itu menepati murkanya Allah. Dia akan masuk jahannam dengan kalimat itu. Jangan meremehkan perbuatan taat untuk dilakukan, dan jangan menganggap remeh perbuatan maksiat untuk dihindari. Karena mungkin saja pada perbuatan-perbuatan taat yang kecil di situ ada redha, dan mungkin ada perbuatan-perbuatan maksiat yang kita lihat kecil di situ ada murka. Sikapilah segala ketergelinciran itu dengan kita sentiasa memohon maaf kepada Allah dan berazam untuk tak buat. Tapi jangan main-main. Allah akan tengok kita punya hati. Allah pandang kita punya dalaman sini. Kita bertaubat tapi rancang esok nak buat lagi. Faham tom? Ada berkenaan dengan at-tawazun antara maksiat dengan antara taat dengan maksiat akan saling menjejaskan. Yang banyak cenderung kepada taat akan kurang maksiat, yang banyak cenderung kepada maksiat akan kurang taat. Yang rasa nikmat dengan taat akan kurang nikmat dengan maksiat, yang nikmat dengan maksiat akan kurang nikmat pada ketaatan. Nah, ada berkenaan dengan taubat ya. Dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innamat taubatu 'alal ladzina 'ala Allahi lil ladzina ya'maluna as-su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin fa ulaika yatubullahu alaihim wa kana Allahu aliman hakima." Sesungguhnya taubat itu bagi orang-orang yang melakukan dosa bijahalah, yakni melakukan dosa bukan seronok, bukan senang, melakukan dosa bukan karena aku tahu ini dosa aku buat juga, tapi karena silap, tergelincir, jahil, tak tahu, terpaksa, kalah dengan hawa nafsu, tapi bukan merancang untuk berbuat maksiat, seronok berbuat maksiat, enjoy dalam berbuat maksiat. Ini lebih teruk daripada orang berbuat maksiat dalam keadaan dia tergelincir. Tsumma yatubuna min qarib. Kemudian kalau dia sudah tergelincir melakukan dosa tadi, bertaubat min qarib, segera.
tak tunda, segera bertaubat. Faulaika tubullahu alaihim, maka dia akan diterima taubatnya oleh Allah Subhanahu wa taala, dan Allah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Dalam Al-Qur'anul Karim juga Allah Subhanahu wa taala berfirman, walladzina idza fa'alu fahishatan aw dzalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfaru lidunubihim wa may yaghfiru dzunuba illallah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Dan orang-orang bila melakukan dosa besar, zalim terhadap diri mereka sendiri, ingat kepada Allah, lalu beristighfar kepada Allah, dan meyakini tiada yang boleh mengampunkan dosanya kecuali Allah, dan berazam untuk tidak meneruskan perbuatan dosa. Itu yang diterima taubatnya. Itu taubat yang sebenar-benar taubat bila memenuhi syarat-syarat yang disebutkan tadi. Hada berkenaan dengan sikap manusia terhadap dosa, dan juga bagaimana menyikapinya dengan taubat. Jangan sampai terlambat dalam bertaubat. Oleh sebab itu diperintahkan untuk menyegerakan dalam bertaubat. Jangan menunda. Saya nak tunda taubat saya malam Jumat saja, pasal malam Jumat malam mustajab. Kalau sampai, kalau malam Khamis sudah diziarahi oleh malaikat maut, macam mana? Dia bukan ziarah nak tanya, boleh aku cabut ke? Dia tak ada kompromis. Time itu juga karena bertaubat kepada Allah, jangan tunda. Summa yatubuna min qarib, oleh hadis dikatakan kemudian bertaubat dengan segera.